Sige, last. Kusog ka. Isa pa ka? Oh, sige. Okay. Anak, duha jud ano? Anak. Woy, hapit na. Hapit na. Hapit na jud. Pakashot ta ka isa, okay na. Concentrate. Ah, layo kayo. Oink. Gorek. Ah, hapit. Diri ka sa duol. No, duol lang. Si ano. Shoot. Oh, di ba? Ah, man. Aw. Okay, ah. Oy, hapit na, last. Anak jud, sibog gamay diri. Can do it. Gamay na lang jud. Gamay isa pa, isa pa. Ah! Kapoy na ka? Ay, wala. Apit na jud. Kaya pa? Sige, go. Yes! Woo! Finally! Nice ka, Rick.